Ataqqinninneq pingaaruteqarpoq suleqatigiinneq pitsaasoq anguniarlugu. Juullernissaanut ullut suli 57-iupput. Ammartakkami ataqqinninnerup ujartornissaa Rosa Olsenip pisariaqarsoraa. Angalasarnikuuninni takusartakkakka tassa annertulaartorujussuarmik ataqqinninneq pieriartornera malugisimagakku. Taamaallunga qanoq julekalenderimi ataqqinninnermut tunngassutilimmik tulluarsoralugu taanna toqqarsimavara. Rosa Olsenip juullilernerani aliikkutassiatut isiginnaagassiaqanik suliaqarnermini Agathe Lyberth suleqatigaa. Isiginnaagassiami nissiaqqat pingasut pingaarnerpaatut inuttaapput. Tassa pinngisannguamik taakkua nissiaqqat pingasut ujarlertassapput ataqqinninnermut suliffeqarfinnut, politikerinut, politiinut, inuinnarnut, biilertartunut, inuinnarnut aqqusinermut naapittakkagut taakkua, taakkununnga ujassavaat ataqqinninneq sumiinnersoq. Orsakkami maaleriarlunga tamunga nimersorakku. Aallakaatitassiami inuusuttut isiginnaartitsinermi sungiusartut ataqqinninneq pillugu isiginnaartitsissapput. Juulli suli ungasiaraluartoq piffissaq aggersoq ulapittussanngorput. Tassa maannakkut uanga piareersaavunga juullerpaluttunik filmiliorujorlunga. Tassa massakkut ulapittorujorujussuussaavagut aamma una pilersaarusiutigisimasuugaluarutigu ukiuni kingullerni taamarsuaq ulapissanngikkaluarpagut. Piffissaq kingulleq atorlugu ulapputigigatsigu ulapittorujussuussaavagut. Ilaagaluarpalluunniit nalusara ilaa inuk. Rosa Olsenip tusaramiuk KNR TV-mi ukioq manna juullimut ammartagaq nutaajunani aallakaateqqitassaasoq aallakaatitassorniarluni aalajangerpoq. Taamaalilluni juullimut ammartagaq minutsinik tallimanik sivisussuseqartoq juullip qaammataani KNR TV-kkut malinnaaffigineqarsinnaassaaq. Ataqqinninneq.